karaha ataoko eto za eto naitra Madagasikara fa mba nisany namanaro mitsangana itatsika za fa reto 2017 za teto tegna mikoragna raha momba gouvernement ty navy amin'ny raha nivolagnine tegna gouvernement ty hitanareo fa gouvernement miaigny kaminy pouvoir gouvernement ty tegna gouvernement andrajoelina ty tegna io tsy sasaloanany izy koa tsy pouvoir tsara etsika zegny vahoaka andrajoelina tsara etsika fa io miaigny que pour ny pouvoir anany satria ino avako antony nanaovako zegny hitanareo andrajoelina io koa miala amin'ny pouvoir io izy tsisy diplôme izy tsisy qualification izy tsisy expérience agnano raha hafa les conséquences ni atsika nagnapetraka olo niveau bac olo tsy nandeha université voilà en fait conséquence ni à part une pouvoir io tsisy raha eneky andrajoelina volanko aminareo zegny io koa miala amin'ny pouvoir io zegny aviany izy misakroche amin'ny pouvoir io anareo jeune anareo vahoaka misy plus avenir izy koa nareo miala amin'ny asanareo que andrajoelina dinenareo raha volanko zegny andrajoelina izy tsisy na diplôme amin'ny postinany agnanaovany raha hafa mare izy aparky ny volanko aminareo zegny donc ariagnanany avy amin'ny halitra anany zegny donc mety iaignany satria io koa izy miala amin'ny pouvoir io nafika nareo amin'ny pouvoir io déjà io migada io déjà izy migada avako raha jiaba nagnany io tsy maintsy misy fitsaragna ke iandrajoelina avako aby ndre nini raha proposeny atsika ndre nini raha proposeny anareo andrajoelina io izy tsy miasa loha aminareo izy tsy miasa loha amitsika fa izy miasa loha aminany raha volanko eto anareo mpitondra mpanjakana anareo gendarme anareo police anareo maramila mandini anareo avako mandini anareo fotony tsy midérange andrajoelina ty ne 2000 personnes tavela Madagascar io tsy midérange izy du moment que pouvoir io am tagnany pouvoir io izy tsy misakroche amina avenir anareo jeune izy tsy misakroche amina avenir anareo mpitondra fanjakana anareo azony voavanga io anareo azony voavanga nefa tanindrazana anareo amina mare agny ne volanko zegny ne 2000 personnes tavela Madagascar tsy jirena andrajoelina diny anareo raha volanko aminareo zegny diny anareo raha volanko aminareo zegny fa roe koa raha tiako volagnina aminareo tiako tsy afaka anareo tiako tsy afaka atsika pira kany raha mahazo atsika raha nahazo atsika raha azo atsika zegny volanko tiako tsy afaka atsika tiako tsy afaka anareo ataovanareo agnatin'ny jerinareo fa pira fotony anatsika ndraiky anareo mivadiky fahavalony fitondrasana ty azonareo mizany ny volagna taminareo izy koa volanko izy ho nalefa nareo ziska amin'ny fifidianana tafitsaka panjaka raha io takeny zo fotony i président ty il n'a ni foi ni loi io tsy mirespecte la loi avako io tsy mirespecte fiainana nareo
avy koa tsy mirespecte fiainagnatsika anareo mpitondram-panjakana volamezana anareo me ahampy agnanaovanareo avenir any zanakanareo ohatriny loatra volamezany andrajoelina anareo asakenareo mamody maso amin'ny tanindrazana anareo ohatriny loatra volanamezany andrajoelina anareo aviana anareo magnafody sofinanareo à un moment le pouvoir au peuple itanareo raha zegny itatsika raha zegny olombelogna aby rô tsy biby rô tsy insecte rô tsy lalitry ke anareo mamono karaha mamono lalitra anareo mamono olo anareo mamompok'olo ndre amboatsy poponareo karaha ataonareo mamompok'olo mpitondram-panjakana ino loatra raha nampinanana anareo ndraiky namody anareo fonareo mpitondra fanjakana ino loatra avio zegny volanko za hitanareo za tsy mandry aligny matsagna za mandiniky hoe fa karakory ino message ataoko eko ndraiky za eto tsy mahavita raha fa tsy maintsy hitanareo eto fo za karaha nataonareo nahita za naaiza anareo za rehetra tamy 2017 za ni prévenir anareo présidenty rehetra 2017 izy koa nareo nahazono za ni prévenir anareo ziskany anty nava amy raha volaniko raha jiaby ke de toute façon raha fa io atsika tsy karakory atao anegniny fa raha mety atao atsika aza mipody afara ziska izy ty loso fotony io koa volaniko aminareo tsy loso raha mahazo atsika raha mahazo anareo vahoaka tsy haiko karakory andeha hitantara izy aminareo raha azo anareo vahoaka pira ke courage avio anareo ray aman-dreny anareo fonctionnaire mba mitsangana anareo azambela anareo jeune abofo ary io avenir andreo atsika fa nagnano nitsika alio anareo fonctionnaire anareo karaha mavary masaka ziska ombiagna avako abe anareo karaha mavary masaka ziska ombiagna anareo mamody maso juste à cause une vary masaka anareo fonctionnaire anareo papiantra anareo piasany administrative anareo volaniko aminareo zegny karaha mavary masaka ziska ombiagna karaha mavary masaka mampanareo mitsangana anareo magnampy jeune abro mitsangana anareo fotony avenir io fitsanganana io olo jiaby soit hitanareo raha mahazo atsika io soit atsika migagner ensemble soit atsika revo ensemble ataovanareo agnatin'ny jerinareo ady ty soit atsika migagner ensemble soit atsika revo atsika jiaby io tsisy juste milieu zegny ne nareo police ne gendarme anareo raha jiaby misy farany ne masonareo fodinareo ne sofinareo fodinareo ne lavakany haignanareo izy koa na fodinareo masonareo lavakany tany misy volovolonareo mampatsiaro anareo fa raha nataonareo tsy mety raha ataonareo tsy mety en ce moment ndray nareo mi respecte la loi itanareo tsara fa le peuple en ce moment irony mitsangana là tokony pouvoir au peuple anareo ni étudier la loi io ne maharatsy hoe fa olo tsy mianatra apetraka amin'ny fitondrasana atsika ne indesiny fitondrasana olo tsy nianatra ne ka par exemple le ibeny gendarme le ibeny maramila zavanareo général bombe igny zo io za matoky ndray izy koa miala général io izy tsisy asa mety tokony heny ataony tanareo
fotony regny hitanareo ma izy ndray volagna teny vazaha tsy hainy ay ma Europe atsika olo pays francophone ro nataonareo colonel ro nataonareo général ndray volagna teny vazaha mot à mot. Moi j'habite là, je vais travailler, moi j'habite là, c'est la loi. Karazena tondo mi voulons, tis introduction, tis conclusion. Ndrenga une phrase complète mola tiendo. Nefa natoin général ke. Ni sasa un colonel, tchak colonel tout nino. C'est la loi, c'est la loi. Arekariam djeko, là c'est là, j'habite là, je vais travailler. Si mentra, amni grade bemnani, nem mal question, motamo. Kayenaro général amjering, atkan desin président avec niveau bac. Général amnaronde tiemde nandem lycée. Colonel naro tie, nde tam collège. Ke? Anaro mitangana reng fatsiding ro fatsidingi tsitokony mipetraka en place yo fiovandra magnaraka fara volagndro zegny tokony afa aprenne izy ty miova raha jiaby tsy normal ministre naro ndraiky nahita asany ministre ao tieno ino raha nataondro teo pendant tong mifoaza atsika riavako marigny ndraiky misasany mamaly borenginy fotony valy borenginy tsy misy foboka avienaro izy koa mavita non c'est pas tsy karaha zegny atao mamaly tsy karaha zegny atao miady samboly amin'ny adiny amin'ny tany misy izy samy olo amin'ny adiny amin'ny moyen anagnany ke anaro gasy atsika gasy azambela anaro avako anaro fonctionnaire mitsangana anaro avako nagnindro tsika babu ro jenabo ambela anaro miada reriky tsy metra atonaro tsy metra ato atsika avako zay mitambatra vato ayeo abolagna igny ayeo abolagna abregny anaro ndraiky zo io anaro mitatra ro gène aby ty fotiny nino marigny ndraiky olo jiaby ty ina fa dinianaro zala gène aby reto gène aby miada avenir atsika fa tsy nazo avenir atsika anaro fa tsy nazo avenir anaro mba iadiva anaro koa mba ny gène aby anaro fonctionnaire mitsangana anaro avako abe mitsangana anaro zavanaro police anaro maramila anaro tsy miragna traitement de faveur ken gendarme anaro zegny grille de salaire anaro tsy miragna amindro nefa anaro asanaro amin'ny vahoaka miragna grille de salaire anaro tsy miragna pourtant anaro jiaby samy fonctionnaire anaro jiaby mba miaro vahoaka mba indesanaro mandiniky zegny grille d'indice anaro tsy miragna karaha mamy police ndraiky gendarme misy décalage zegny avianindro gendarme abo iro masaky mamonomono olo mira mamono valavo mina mamono lalitra fotiny nino belo andro fotiny grille salaire anaro tsy miragna anaro amin'izay mangigny fo anaro mangigny fo anaro mba mivoleza mamaly borenginy gène aby ty fa nitondra merci aminaro gène Z merci aminaro anaro amy gène jiaby nitsangana avako magnano azafady aminaro koa za gène za eto tamin'ny heliko efa za nivolagna fa anaro tsy nitsangana za zoti mahita fa anaro misy force nefa anjakana abo tsy haindro force tahena nagnanaro force miadiny anaro tsary haindro fa zagnahary nagnamenaro force io tsy moramora fiadivagna ty avako abe eko ndraiky tsy moramora eko ndraiky koa anaro mivolagna iatsa anaro maty zanika tsara anao eko ndraiky koa mais raha volaniko aminaro
karaha ataoko miderange agny faty holo fa io tsy miderange Andra-Joely Navako abe io tsy miderange président io zegny volaniko aminareo ne 2000 personnes tavela Madagasikara tsy miderange président indesanareo mandiniky zegny dikan'zegny fiainagnanareo io fiainagnanareo tsisy raha idirany lohany fa pouvoir fo midika agnatin'ny lohany fotony ino izy tsisy base président ty tsisy base raha eto koa anignainako tegna mamparary fonaka marary foko ambarako anareo eto franchement raha mamparary fonaka zo io amin'ny andra zo io vraiment karakory nataonao Ravalomanana karakory ma raha nataonao Ravalomanana nampihidriky Andra-Joely ty tam politikenao anao vraiment nampidriky poison tanao raha nataonao fo zay jiaby zo io nivadiky mihina erreur nataonao Ravalomanana anao nagnano erreur mba karakory ma olo tsisy niveau baka fitiavanareo tsy mandrasa pouvoir io atsika jiaby zo io aminjay revo ty mba tokony leçon tsika leçonnareo tokony ho leçon tsika ho leçonnareo satria tsy possible pouvoir io anareo agnivony tany eo fo fampandrasa azo ne olo tsy manjara amezanareo izy erreur-ny Ravalomanana izy koa nisy erreur nataonao tamboniny tany Ravalomanana izy koa nisy Marc Ravalomanana raha volaniko zegny l'ex-président izy koa nisy erreur nataonao tamboniny tany anao nampidika Andra-Joely tagnatin'ny gouvernement io tsy tokony ne indraiky hita tagnatin'ny gouvernement io erreur fatale anao voana lohany nampinaniny vilagnindreo zegny tay amin'ny namany Marc Ravalomanana anao voana lohany nampagnifany erreur nataonao Marc Ravalomanana zegny tegna raha mamparary fô za tsy fitondrasananao raha mamparary fô za amin'ny andra zo io izy koa tianao Andra-Joelina io tsy tio Andra-Joelina io tsy tio izy koa tianao Marc Ravalomanana izy io aminjay zay jiaby magnefa erreur anao zay magnefa erreur anao avako fitiavanareo pouvoir io anareo kara Madagasikara izo kara nareo zaraiky fo nareo agnivony tany io volezanareo façon fomba fagnanaovanareo izy io ivolezanareo fotony soit atsika mitsangana ensemble soit atsika revo ensemble la preuve Antananarivo est-ce que nareo mitsangana par rapport ny région sasany samby revo atsika jiaby Madagasikara io ny tsika jiaby ok azo ny afatra Zakia Doyo ke raha angatako aminareo mitsangana nareo fonctionnaire mba indesanareo mandiniky gendarme abo ro io tsy miaro vahoaka fa ro miaro ninty privilège ndro gendarme volanko aminareo zegny iro io tsy miaro vahoaka fa ro miaro privilège na président io privilège le jour que président io magnadosy privilège io amindreo zavanareo iro tsy tsangana ke anareo police anareo maramila mba mandinianareo privilège azony gendarme tsy azonareo ke mitsangana nareo police mitsangana nareo maramila mitsangana nareo papiantra mitsangana nareo agent administratif mitsangana nareo ampianareo jeune abreto ampianareo
io tsy vitandrogène abofo dinianareo karaha mavarimasika ziska ombiagna avako zegny aviany kolokolo à droite à gauche mangalatra amin'ny vahoaka atsika samby atsika fampangalatra azo nino salaire varimasika aza mivolagna hoe fa tsy mirigna antsisy non reculer pour mieux sauter zegny miexiste hitanareo la France ty la France naviany niany ty la France faire partie PIB après la guerre c'était la victoire en France ta alohany hitanareo fitsangana la France ty ne hanigny volanko aminareo tsisy valavo noandreo tellement niady momba tanindreo atsika misy la chance tsy hagnano raha karaha zegny la France alohany la France itsangana valavo mbany valavo hoandreo fôtiny tsisy raha nohanigny atsika niany ty atsika tsy possible hagnano zegny atsika tsy possible hagnano fiainagna karaha zegny atsika mba nisany amin'ny atsy fanagnana atsika tsy andalo karaha nataony la France nandalo tamin'ny la famille atsika tsy andalo amizegny mitsangana nareo avako mitsangana atsika mitsangana nareo police mitsangana nareo maramila miaro vahoaka privilège azonareo niany ty amare zo fa tsy eo avako nareo mbola andohaliko fo io avako volanko aminareo amare agny amare izy ko tsy afaka nareo andrajoelina ty anareo police ndraiky maramila volanko mbo gendaro abo mirehareha fôtiny ino ireo zegny ampitombosiny koa privilège ndreo grille de salaire nareo tsy mirigna nefa nareo jiaby mba miaro vahoaka nareo raha zegny mitsangana atsika avako azambela nareo ady ty azambela atsika ady ty za hitanareo io lera tsy haiko fa kely era fa za tellement za marary za fa marary lavitra mety volagnanareo za zo ty anao marary fa tsy anao anaty zanika tsy anao non tsy koragna tsy afindra marigny ndraiky zegny fa marary fo amtegna gasy mahita avantegna agny mitsangana pour avenir pour hoe mangatka rano mangatka moto fa atsika tsy mangatka resy atsika tsy resy rangata atsika tsy mangatka resy ndre mara nangata atsika fa mangatka resy tsy angata atsika ny mangatka ahazo zegny rangata atsika pouvoir au peuple fa mara tsy mety nataony andrajoelina ty fa izy rehetra izy tam pouvoir raha nataony raha nampampagnarivo izy fo alafony raha jiabo alafo nampidiriny société mikoko volamena mikoko safira mikoko pierre précieuse ampidiriny société azonareo ono affaire-ny Romiros tsy haiko mpagnarany zegny Romiros Andrianarsoa azonareo ono affaire-ny ino ma zegny directrice ny cabinet voilà directrice ny cabinet ny Andry Rajoelina azonareo ono izy nandafo pour financer une campagne ni Andry Rajoelina ireo nampidiky société anglaise miramasy safira miramasy volamena ninty bekany Andry Rajoelina misy lapariny ireo amizaiky mifinancer campagne nany zegny aviany Andrianarsoa igny ni gadra azonareo ono tam 2023 vu tam 2024 igny izy nafaka tanareo zegny nefa zegny nino directrice ny cabinet nany takatra
ke anaro mba atsika tsy haiko ataoko atsika baka hoavy koa anaro ke ataoko atsika fekiny mitsangana atsika mitsangana tsy haiko karakory ataoko ampita after atsika zampody afara avako aby atsika zampody afara angatagna anaro fonctionnaire mba mitsangana zalahy ampia gena aby reto ampia anaro avako zay mitambotra vato zegny volaniko aminaro Andry Rajoelina ty izy koa tsy atsika jiaby mitsangana izy koa mahehela raha ty za magnambaranaro anaro io tsy midérange izy volaniko aminaro zegny ndraiky 2000 personnes fo tavela Madagasikara tsy midérange izy avako zegny raha fa volaniko aminaro avan jiaby fa nalefa ro jiaby fa misy avenir amina Mariana ro jiaby fa misy avenir ke koragna nakaty mbo hitanaro koa fa hoazaveko koa izy ty amin'ny teny vazaha mba horegniny maro koa fotony c'est important atsika zo io raha jiaby apitako amin'ny teny gasy avy koa apitako amin'ny teny vazaha c'est important atsika regnin'olo c'est important ke allo za tsy ho lava resaka allo ampitapitanaro afitra pitapita atsika afitra ampitapita atsika afitra enganie le pouvoir au peuple c'est du côté du peuple pouvoir enganie ho azitsika atsika tsy mangataka resy fa atsika mangataka mahazo ke ataoko veloma anaro amare koa zegny atsika manoy veloma anaro hitako aby anaro jiaby tsy mandry marara aminaro marara amitsika jiaby mais bon c'est comme ça c'est le combat ça nécessite des efforts voilà merci aminavoko merci aminaro Diego tsy nampoiziko franchement tsy nampoiziko zegny volaniko anaro jeune tsy hitany fanjakana ty fahaviagna force naro karakory marary zegny tsy haindreo gendarme aby ty ne karakory marary zegny fa engane ho hitandreo malaky karakory marary anaro police ndraiky maramila dinianaro dinianaro grille d'indice grille de salaire anaro tsy mirigna ndraiky gendarme nefa anaro miaro vahoaka anaro mikarama vary masaka anaro fonctionnaire mikarama vary masaka ndraikindraiky salaire anaro avy ne tsy mampy 10 jours anaro fa tsisy raha misy zegny aviananaro tafangalangalatra amin'ny vahoaka gendarme ro mahampy primo à droite à gauche azondreo io privilège ndreo io tsy sambaka zegny avian'reo io magnano mamody maso amin'ny raha jiaby ro mamody maso amin'ny olombelogno juste à cause ny privilège merci aminareo nitandregny za ho avy koa za ataotsika amin'ny patati patata en français agny généraly bombe areva za hagnano live en français anao mpianariko hely koa fotony niveau non général niveau français non mentra zay j'habite là je vais au travail voilà mot à mot tsisy niveau aby izy andeha ninty amaly journaliste c'est une honte len'olo mahay avako ty koa miserve atsika leçon amin'ny magnaraka olo mahay olo mba misy niveau atao amin'ny gouvernement fa tsy groupiny bado jiaby tampoko leran'olo mahay aminjay manampahaizana tsy mbo andro mivolagna tsy igny eky mba niantry karaha olo moa igny be
bengy za tsara nahita olo bengy tam gouvernement amby ka tsy hay tsisy izy déjà faniragna bengy mipetraka amy place karaha décoration apary tsy mahay mivolagna tsy Jesosy zay koa olombelogno tsy koa Kristian tsy haiko zay eky olona nagneky natao décoration ok